Бисмиллах, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан. Раббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела ву иза. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Салам а, маршалла а ду Делан элчанна. ИбрахӀиман дийцар, хьан кегбина цӀуй. Хьалхара дакъа, цӀуй бухкуш верг. Дуккха а зама хьалха, маца цкъа, цхьана юьртахь чӀогӀа гӀараваьлла цхьа стаг хилла. Цу стеган цӀе Азар яра. Ткъа Азар цӀуй бухкуш хилла. Цу юьртахь цхьа доккха цӀа хилла. Цу цӀа чохь цӀуй хилла. Дукха-дукха цӀуй хилла. Ткъа нах цу цӀуйшна сужудаш деш хилла. Азара а хилла цу цӀуйшна сужудаш деш. Азара а хилла цу цӀуйшна лол деш. ШолгӀа дакъа, Азаран кӀант. Азаран цхьа баьхьа кӀант вара. ЧӀогӀа баьхьа кӀант вара иза. Цу кӀентан цӀе ИбрахӀим яра. ИбрахӀиман даим нах гора цу цӀуйшна сужудаш деш. Нах гора цунна цу цӀуйшна лол деш. Ткъа ИбрахӀиман хаьара и цӀуй тӀулгаш бен доций. Цунна хаьара цӀуй я къамел деш боций а, я дуьйцург хезаш боций а. Цунна хаьара цӀуйшна бан я пайда боций а, я зе а доций а. Цунна гора цӀуйшна тӀе моза хиъча, шайна тӀера и моза дӀаэккхо церан гӀора ца хилар а. Цунна гора дехкаш цӀуйш хьалха йиллина юург юуш, уьш дӀакъахко церан гӀора ца хилар а. ИбрахӀима шен дагахь олура: «ЦӀуйшна сужуд хӀунда оьху те нах?» ИбрахӀима ша шена хаттар хӀоттадора: «Наха доьхург цӀуйшка хӀунда доьху те?» олий. КхоалгӀа дакъа, ИбрахӀим даггах хьехар дар. ИбрахӀима олура шен дега: «ХӀай сан да, оцу цӀуйшна лол хӀунда до ахь? ХӀай сан да, оцу цӀуйшна сужуд хӀунда до ахь? ХӀай сан да, оцу цӀуйшка хӀунда доьху ахь? Бакъдолуш, и цӀуйш я вистхуьлуш бац, я хезаш а бац. Бакъдолуш, оцу цӀуйша я цхьанна а дан зе а дац, я бан пайда а бац. Ткъа стенна дохку ахь царна хьалха даарш а, маларш а? Бакъдолуш, хӀай сан да, и цӀуй я хӀума юуш бац, я молуш бац». Ткъа Азар оьгӀазвахара цунна, кхета дагахь а вацара и. ИбрахӀима цӀеначу даггара нийса хьехарш дора шен къомана а, амма нах оьгӀазвахара цунна, кхета дагахь а бацара уьш цунах. Мухха а цкъа ИбрахӀима элира: «Ас кегбийр бу и цӀуй, нах кхузара дӀабахча, тӀаккха кхетар хир бу нах». ДиъалгӀа дакъа, ИбрахӀима цӀуй кегбо. Деза де тӀекхечара, нах гӀадбахана самукъане хьийзара, берриг нах берашца цхьаьний деза де даздан бахара. ИбрахӀиман да а вахара, ша араволуш цо хаьттира ИбрахӀиме: «Хьо ца вогӀу тхоьца?» ИбрахӀима элира: «Со цомгуш ву». Берриг нах дӀабахара, ткъа ИбрахӀим цӀахь висира. ТӀаккха ИбрахӀим оцу цӀуйшна тӀе а вахана, элира цаьрга: «Къамел дой аш, хезий шуна? ХӀара даар ду, хӀара малар а ду, даа ца ду аш, мала ца молу аш?» Амма цӀуй вистхилар доцуш, тийна Ӏара, хӀунда аьлча уьш дистхуьлуш доцу тӀулгаш дара. ИбрахӀима элира: «ХӀун до аш, дист ца хуьлу шу?» Ткъа цӀуй тап аьлла тийна Ӏара, цхьа а дош ца олуш. ТӀаккха ИбрахӀим оьгӀаз а вахана, диг схьаийцира. ИбрахӀима диг детташ цӀуй кегбира. ИбрахӀим воккхах волу цӀу каг ца веш витара, Ӏадда а витина, и диг цуьнан коча оьллира. ПхоьалгӀа дакъа, хӀара хьан дина. Нах шайн цӀа а бирзина, цӀуй цӀа чу бахара. Нах сужуд дан лууш бара цӀуйшна, хӀунда аьлча и церан деза де дара. Амма нах инзарбойла, цецбойла хьийзира. Нах холчухӀиттина, дог доьхна, оьгӀазбахана хьийзира. Элира цара: «Мила ву ткъа вайн делашна тӀехь хӀара болх бинарг?» Цара элира: «ИбрахӀим цӀе а йолуш, царна дуьхьал вон къамелаш деш тхуна цхьа жима стаг хезнера». Цара хаьттира: «ХӀай ИбрахӀим, хьо вуй ткъа цу тхан делашна тӀехь хӀара болх бинарг?» ИбрахӀимо элира: «ХӀан-хӀа, иза царах воккхачо дина, хӀан, хӀокхо. Иза цаьрга шайга хатта, нагахь уьш вистхуьлуш белахь». Нахана хаьара и цӀуйш тӀулгаш дуй. Харцанна, тӀулгашна хаза а ца хезий, я уьш диста а ца хуьлий. Хаьара царна, и воккхах волу цӀу тӀулг буй. Хаьара царна, воккхах волу цӀу волавала аьтто боций а, я меттах волуш воций а. Хаьара царна, воккхах волу цӀу бисина цӀуй кегбан аьтто боций а. Цундела цара элира ИбрахӀиме: «Хьуна хаа ма хаьа, цӀуй вистхуьлуш боций». ИбрахӀима элира: «ТӀаккха аша муха до цӀуйшна лол, Цара цхьанна а я дан зе а ца хилча, я бан пайда а ца хилча. ДегӀа муха доьху иштта цӀуйшка, уьш бистхуьлуш а ца хилча, я царна хезаш а ца хилча? Ткъа шу кхета хӀунда ца кхета те? ТӀаьхьа хӀунда ца кхуьу те шу? Нах бист ца хуьлуш дӀатийра, юьхьӀаьржа а хӀиттина. ЯлхалгӀа дакъа. Шийла цӀе. Нах вовшаха а кхетта, элира: «ХӀун до вай? ИбрахӀима вай цӀуй бохийна, вай деле сийсаз бина». Наха дагабовлуш хаьттира: «ИбрахӀимана хӀун таӀзар до вай? ХӀун бекхам бу вай ИбрахӀимана?» Жоп иштта дара: «Вагаве иза, нагахь шаьш царна гӀоьнна цхьаъ дийр долуш делахь, шайн делашна гӀо де». Иштта хилар, йоккха цӀе а латийна, цара ИбрахӀим цу цӀерга кхоьссира. Амма АллахӀа ИбрахӀимана гӀо дира, цо элира цӀере: «ХӀай цӀе, ИбрахӀиман шалла а лой, маьрша а хилий дӀахӀоттал». Цу кепара кхочушхилира и гӀуллакх. И цӀе шелъелла, ИбрахӀиман маьрша дӀахӀоьттира. Нахана гира оцу цӀаро ИбрахӀиман цхьанна а кепара зе деш ца хилар. Нахана ИбрахӀим самукъане а, могуш-маьрша а гира. Нах инзарбевлла хьере хилла хьийзира. ВорхӀалгӀа дакъа. Сан Дела мила ву? ИбрахӀиман цхьана буса седа гира, тӀаккха цо элира: «И ву сан Дала». Ткъа и седа къайлабаьлча, ИбрахӀима элира: «ХӀан-хӀа, и вац сан Дала». Юха бутт гира ИбрахӀиман. ТӀаккха цо элира: «И ву сан Дала». Ткъа бутт къайлабаьлча, ИбрахӀима элира: «ХӀан-хӀа, и вац сан Дала». Юха малх схьакхийтара, тӀаккха ИбрахӀима элира: «ХӀан, хӀара ву сан Дала, кхечарел боккхах бу и». ТӀаккха малх сарахь чубуьзча, ИбрахӀима элира: «ХӀан-хӀа, иза вац сан Дала». Баккъала а, АллахӀ дийна ву цкъа а леш воцуш. Баккъала а, АллахӀ даим хир верг ву, Ша воцуш хан хир йоцуш. Баккъала а, АллахӀ нуьцкъалниг ву, Ша эшо хӀума а доцуш. Ткъа седа гӀийла бу, хӀунда аьлча иза Ӏуьйрено эшабо, бутт гӀийла бу, хӀунда аьлча иза малхо эшабо, малх а гӀийла бу, хӀунда аьлча иза буьйсано а, мархаша а эшабо. Седано суна гӀо дийр дац, хӀунда аьлча и гӀорасиза бу. Батто суна гӀо дийр дац, хӀунда аьлча и гӀорасиза бу. Малхо а гӀо дийр дац суна, хӀунда аьлча и гӀорасиза бу. Суна гӀо дина волу сан гӀоьнча АллахӀ ву. ХӀунда аьлча АллахӀ даима а дийна верг ву, цкъа а леш воцуш. Иза даим хир верг ву, Ша воцуш хан хир йоцуш. Иза нуьцкъалниг ву, Ша эшо цхьа а воцуш. БархӀалгӀа дакъа. Сан Дела АллахӀ ву. ИбрахӀиман билгалделира шен Дела АллахӀ хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ дийна верг ву, цкъа а лийр воцуш. АллахӀ даим хир верг ву, Ша воцуш хан хир йоцуш. АллахӀ нуьцкъалниг ву, Ша эшо цхьа а воцуш. ИбрахӀиман хиара АллахӀ вуй седан Дала, АллахӀ вуй беттан Дела а, АллахӀ вуй малхан Дела а, АллахӀ вуй Ӏаламийн Эла а. АллахӀа ИбрахӀим нийсачу новкъа ваьккхира, цунах пайхамар а, доттагӀа а вира. АллахӀа омра дира ИбрахӀиме, шен къам АллахӀ цхьаъ варе кхайкха, уьш цӀуйшна лолладарх юха а баха аьлла. ИссалгӀа дакъа. ИбрахӀиман кхайкхам. ИбрахӀим кхайкхара шен къам АллахӀ цхьаъ варе а, цӀуйшна лолладар дитаре а. ИбрахӀима шен къоме элира: «Шу хьанна лолладеш ду?» Цара элира: «Тхо цӀуйшна лолладеш ду». ИбрахӀима элира: «Аша цаьрга кхайкхича, царна хези шу? Цара шуна гӀо а дой, цара шуна зе а дой?» Цара элира: «Тхуна иштта тхайн дайша лелош карина-кх». ИбрахӀима элира: «Аса-м дийр дац цу цӀуйшна лолла. Мелхо а со мостагӀа ву цу цӀуйна. Со Ӏаламийн Далла лолладеш ву. Со кхоьллина а, со нийсачу новкъа вуьгуш волчу. Суна даош а, малош а волу. Со цомгуш хилча, суна дарба деш волу. Со дӀа а кхалхийна, юха со денвийр волу. Баккъала а, цу цӀуйша цхьа а хӀума кхолла а ца кхуллу, я нийсачу новкъа а ца нисдо. Баккъала а, цара цхьанна а даа а ца ло, я мала а ца ло. Ткъа цхьаъ цомгуш хилча, цара цхьанна а дарба а ца до. Баккъала а, цара цхьанна а хӀуманна Ӏожалла а ца ло, я денна а ца до цара цхьа а хӀума». ИтталгӀа дакъа. Паччахьна хьалха. Оцу гӀалахь къиза паччахь вара, чӀогӀа воккха зуламхо. Нах цу паччахьна лолла деш, сужудаш деш бара. Цу паччахьна хезара, ИбрахӀим АллахӀана сужуд деш ву, кхин цхьанна а сужуд деш вац аьлла. Паччахь чӀогӀа оьгӀазвахара, ИбрахӀим шена тӀе схьавалаве аьлла, омра а дира цо. ТӀаккха ИбрахӀим схьавеара. ИбрахӀим цхьаннах кхоьруш вацара АллахӀ воцчух. Паччахьо хаьттира: «Мила ву хьан Дела, хӀай ИбрахӀим?» ИбрахӀимо элира: «Сан Дела АллахӀ ву». Паччахьо хаьттира: «АллахӀ мила ву, хӀай ИбрахӀим?» ИбрахӀимо элира: «Дахар луш верг а ву, Ӏожалла луш верг а ву и». паччахьо элира: «Аса а ло дахар, Ӏожалла а ло ас». ТӀаккха паччахьо цхьа стаг схьа а кхайкхина, иза вийра. Кхин а цхьа стаг схьа а кхайкхина, иза вен а ца вуьйш, дийна витира цо. Юха элира цо: «Гой хьуна, ас денна бо, Ӏожалла а ло ас, цхьа стаг вийра ас, ткъа важа стаг дийна витира ас». Паччахь чӀогӀа Ӏовдал стаг вара. Иштта хуьлуш ву хӀора АллахӀаца накъост лаьцнарг. Амма ИбрахӀиман паччахь кхето а лаара, цуьнан къам а кхетта лаара. Цундела ИбрахӀима элира паччахье: «Ткъа АллахӀа малх малхбалехьара хьалаболуьйту. ХӀета, ахь балийтал иза малхбузехьара хьала». ТӀаккха паччахь воха а вахана, хьере а хилла, вист ца хуьлуш дӀатийра. Паччахь юьхьӀаьржа а хӀоьттира, дала жоп доцуш а висира иза. 11-гӀа дакъа. ИбрахӀим шен да Дела цхьаъ варе кхайкхар. ИбрахӀиман шен да а кхайкха лиара Дела цхьаъ варе. Цо элира шен дега: «ХӀай сан да, Ӏибадат хӀунда до ахь хезаш а, гуш а доцучунна? Ахь лолла хӀунда до бан цхьа а пайда я дан зе а доцучунна? ХӀай сан да, шайтӀан Ӏибадат ма дехьа. ХӀай сан да, къинхетамечунна дехьа лолла». ТӀаккха ИбрахӀиман дас оьгӀаз вахана элира: «Ас еттар ю хьуна, Ӏадвита со, ма дийца соьга цхьа а хӀума». Ткъа ИбрахӀим кӀеда-мерза стаг вара, цундела цо элира шен дега: «Маршо ю-кх хьуна». ХӀара дешнаш а элира цо цуьнга: «Кхузара дӀа а вахана, сайн Деле кхойкхур ву со». ЧӀогӀа гӀайгӀане вахара ИбрахӀим. Кхечу махка дӀа а вахана, цигахь шен цхьаьна Далла лолла деш а, нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш а Ӏен лиира цунна. 12-гӀа дакъа. Макка вахар. ИбрахӀиман оьгӀаз дахара цуьнан къам. Паччахь а вахара оьгӀаз, ИбрахӀиман да а вахара оьгӀаз. ИбрахӀиман кхечу махка дӀакхалха лиира. Цигахь АллахӀан лолла дан а, нах АллахӀан дине кхайкха а. ИбрахӀим новкъа велира шен махкара кхечу махка дӀакхалха, шен дега Ӏадика а йина. Макка боьдуш новкъа велира ИбрахӀим. Цуьнца цхьаьнний цуьнан зуда ХӀаджара а яра. Оцу заманахь Маккахь я соьналла а, я гӀа-буц а, я дича а дацара. Маккахь я гӀу а, я цхьа а татолла а дацара. Маккахь я хьайбанаш а, я адамаш а дацара. ИбрахӀим Макка дӀа а кхаьчна, цигахь ваха сецира. ИбрахӀим шен зуда ХӀаджара а, шен кӀант ИсмаӀил а цигахь дитира. Ткъа ИбрахӀим цигара дӀаваха волчу хенахь, цуьнан зудчо ХӀаджаро элира: «ХӀай сан эла, хьо стенга воьду? Со кхузахь йита воллу хьо? Со йита воллу хьо, я малхи а доцуш, я юург йоцуш кху меттехь? АллахӀа омра дина хьоьга со кхузахь йита аьлла?» ИбрахӀимо жоп делира: «ХӀаъ, АллахӀо дина соьга и омра». ХӀаджаро тӀаккха элира: «ХӀета, цхьа а шеко йоцуш, цо тхо хӀаллакьхуьлуьйтур дац-кх». 13-гӀа дакъа. Замзам гӀу. Цул тӀаьхьа ИсмаӀил хьагвелира, цуьнан нанна хи мало лиира цунна. Амма хи мичахь ду? Маккахь цхьа а гӀу яц, я Маккахь цхьа а татолла а дац. Ткъа ХӀаджар хи лоьхуш, Сафа лом тӀера Марва лом тӀе йодуш, Марва лом тӀера Сафа лом тӀе йодуш, дӀасхьа уьдура. Амма АллахӀа гӀо дира ХӀаджаранна а, АллахӀа гӀо дира ИсмаӀилна а, АллахӀа хи кхоьллира цу шинна. Эццахь лаьттахь хи делира. ИсмаӀила а мелира и хи, ХӀаджара а мелира и хи. И хи дӀа ца долуш, Замзам гӀу а хилла дисира. Ткъа АллахӀа беркате дира Замзам хи. Цу гӀу чуьра муьйлуш ду наха хи шаьш хьаьжцӀа баханчу хенахь. И хи ду наха шаьш юха шайн махка боьссучу хенахь кхоьхьуш дерг. Ахь меллий Замзам хи? 14-гӀа дакъа. ИбрахӀиман гина гӀан. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча ИбрахӀим Макка юхавирзира. И цхьаьна кхийтира ИсмаӀилца а, ХӀаджарца а. Шен кӀантах ИсмаӀилах чӀогӀа воккхавуьйра ИбрахӀим. ИсмаӀил жима вара, уьдура и, ловзара и, шен деца ара а вуьйлура иза. ИбрахӀиман чӀогӀа дукха везара ИсмаӀил. Мухха а цкъа цхьана буса ИбрахӀиман гӀенахь гира ша ИсмаӀилан урс хьокхуш. Ткъа ИбрахӀим бакъ пайхамар вара, иштта цунна гина гӀан а дара бакъ гӀан. ИбрахӀим АллахӀан доттагӀа вара, цундела цо сацам бира АллахӀа шега гӀенахь омра динарг кхочушдан. ИбрахӀима элира ИсмаӀиле: «Сан кӀант, гӀенахь го-кх суна айса хьуна урс хьокхуш, хьуна хӀун хета цунах лаьцна?» КӀанта элира: «ХӀай сан да, хьайга Дала омра динарг кхочушде ахь, нагахь АллахӀан лаахь, собарчарах карор ву хьуна со». ИбрахӀим ИсмаӀил дӀавигара шеца. Урс а схьаийцира цо. ИсмаӀилан урс хьакха дагахь ИбрахӀим Мина дӀакхаьчначу хенахь, ИсмаӀил лаьтта охьавижира. Ткъа ИбрахӀим цунна урс хьакха волуш вара. Шен карахь долу урс ИсмаӀилан лага тӀе хӀоттира цо. Амма АллахӀ ган лууш вара, шен доттагӀчо шега дина омра кхочушдо я ца до. АллахӀ дукхахӀотта веза цунна, я шен кӀант дукхахӀотта веза те? Амма оцу зерашкахь вала ма веза дика чекхвелира ИбрахӀим. ТӀаккха АллахӀа Жабраил-малик дахийтира ялсаманера ка а хьуш. Цо элира цуьнга: «Хьо кхунна хьакха урс, ИсмаӀилан ма хьакха». АллахӀана дукха дийзира ИбрахӀима динарг. Цундела АллахӀа бусалба нахе омра дира ГӀурбан-Ӏийданехь даьхнийн урс хьакха аьлла. АллахӀера салам а, маршалла а хуьлда Делан доттагӀа волчу ИбрахӀиман. АллахӀера салам а, маршалла а хуьлийла цуьнан кӀантана ИсмаӀилна а. ПхийтталгӀа дакъа. ХьаьжцӀа. ИбрахӀим кхин а цкъа дӀа а вахана юхавеача, АллахӀан Ӏибадатан цӀа догӀа лиира цунна. ЦӀенош-м дукха дара, амма шена чохь АллахӀан лол деш цхьа а дацара. ИсмаӀилна а лиира шен деца цхьаьнний цӀа догӀа. ИбрахӀима а, ИсмаӀила а лаьмнашкара тӀулгаш схьакхехьа волавелира. ИбрахӀима шен куьйга дотта долийра хьаьжцӀа. ИсмаӀила а вара хьаьжцӀа дуттуш, дакъа лоцуш. ИбрахӀима АллахӀ хьехавора, доӀанаш а дора. ИсмаӀила а хьехавора АллахӀ, доӀанаш а дора. ХӀара ду цара дина долу доӀа: «Тхан Дела, тхоьгара къобалде хӀара, баккъала а, Хьо хезаш верг, хууш верг ву-кх». АллахӀа къобалдира ИбрахӀимера а, ИсмаӀилера а, беркат а дира хьаьжцӀах. Вай хӀора ламазехь хьаьжцӀа тӀедоьрзу. Бусалба нах хьаьжцӀа боьлху хьаьж до деношкахь. ХьаьжцӀен гонахьа тӀаваф до цара, ламазаш до цара цунна уллехь. ХьаьжцӀен гонахьа тӀаваф а до цара, ламазаш а до цунна уллехь. АллахӀа беркат дира хьаьжцӀах. ИбрахӀимера а, ИсмаӀилера а къобал а дира и гӀуллакх. АллахӀера салават а, салам а хуьлийла ИбрахӀиман. АллахӀера салават а, салам а хуьлийла ИсмаӀилан. АллахӀера салават а, салам а хуьлийла Мухьаммадан. ЯлхитталгӀа дакъа. Байтул-Макъдис. ИбрахӀиман кхин а цхьа зуда яра Сара цӀе йолуш. ИбрахӀиман Сарас вина кхин а цхьа кӀант вара, Исхьакъ цӀе йолуш. Ша ИбрахӀима а, Исхьакъа а Шемахь сецара. Исхьакъ Шемахь АллахӀан цӀа доьгӀира, шен дас а, шен вашас а Маккахь АллахӀан цӀа ма-доггӀара. Ткъа Исхьакъ Шемахь доьгӀна долу маьждиг Байтул-Макъдис маьждиг ду. Иза Акъса маьждиг ду. АллахӀа шен гонахьа беркат дина. АллахӀа беркат дира Исхьакъан берашкахь а, ИсмаӀилан берашкахь ша беркат ма-дарра. Цундела царна юкъара пайхамарш а, паччахьаш а бевлира. Исхьакъан кӀант вара Якъуб цӀе йолуш. Иза пайхамар вара. Ткъа Якъубан 12 кӀант вара, царах цхьаъ Юсуф вара. Юсуфах лаьцна Къуръан чохь чӀогӀа хаза дийцар ду. КхидӀа хьуна дуьйцур ду вай и дийцар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Вай тӀаьххьара деш долу доӀа, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Делан.